Ирацәоуп Аԥсны ақалақьқәа, аҭыԥ ԥшӡақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы сара даара исҭахеит урҭ аҭыԥқәа рҭаара, рбара. Уа иқәынхо ргәалаҟазаара, рхәыцшьа, рыҿиашьа, реинҭәылашьа аилкаара. Ҳәарада, иахьынӡалшо. Аефир аҿ апроект ҿыц «Мышныҟәа», мышкы ахи аҵыхәеи иалагӡаны сзыхьӡо, избо, исаҳауа. Абыржәы, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, сара исоуит аҭагылазаашьа сыгәҭакы анагӡаразы. Раԥхьа ҳаҭааит ақалақь Афон Ҿыц. Ақалақь ԥшӡа. Абас ауп ари аҭыԥ ишазырҳәо са сқьыԥшәымагьы. Афонтәи ҳашьыжь акаҳуажәрала ихацҳаркит. Ус ҟазшьас ирымазаап дара Афонаагьы. Ҳамҩахыҵит акаҳуажәырҭа «Лебедь» ахь. Ичча-ччо иаҳԥылаз аԥшәмацәа афҩы лаҳа-лаҳауа акаҳуа ссир ҳаздыршеит. Амҩаду иаԥну акаҳуажәырҭа «Лебедь» исзымдыруа маҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арахь имҩахыҵуеит иниас-иааиасуа зегьы, имҩахыҵуеит аԥсшьаҩцәа. Араантәи иубо аԥшӡара убла хнамкыр залшаӡом. Ашәаԥыџьаԥ иҭалаҳауп ақалақь. Илакьылакьуа иагәылгоуп акаҳуажәырҭа зӡыхгылоу аӡҭачы. Урҭ реимадарҭа ҭыԥқәа рҿы ацҳа ԥшӡақәа хуп. Рыхәдақәа ҭӷәыцәаа аӡҭачқәа ырԥшӡо иццо ихуп амшын ҟызқәа. Еилкаау усуп, ари аҩыза аԥшӡара наԥшадкылатәуп. Шьыжьнаҵы рус анагӡара иалагахьеит уи ҟазҵараны изықәнаго. Ҳара ҳныҟәарақәа ирыцҳҵеит. Ҳамҩа хоуп ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба дахьҳзыԥшу аҭыԥ ахь. Шьыжьнаҵы ақалақь дналс-аалсны ибла ныхигоит. Ахадарахьы днеиаанӡагьы ус ҟаиҵалозаарын. Уажәы еиҳагьы иагу-иабзоу ибароуп. Нас, иаҳа игәы рҭынчны, иус хадахь дхынҳәуеит иара излаҳаиҳәаз ала. Ҳааира деигәырӷьеит ԥшәымаҵас. Ааигәоуп Афон Ҿыц ақалақь ахадара напы анауркыз, угәы иҭои, планқәас иумои? Ҳақалақь ԥшӡахаратәы, еиӷьхаратәы аус рацәаны адулатәуп иҵегьы. Исывагылоу напеикәырш абри аус еиҿаҳкааратәы ҳгәы иҭоуп. Ақалақь хаҭала раԥхьа инаргыланы сгәаанагара, ахәыҷбаҳча аҟынтәи иара ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш аус адулатәуп раԥхьа инаргыланы. Аус алҵшәа бзиа аиуеит гәраартла абра еиланхо, абра иаҳҭаауа иҳавагылар, ҳаивагылар. Тимур Бинур-иԥа, шаҟаҩы нхода Афон? 1200-к раҟара нхоит ауаажәлар еизеиԥшны знык азы Афон. Аԥхынра нас аус зуақәогьы нацлоит. Иаауа ыҟоума? Иаауа ыҟоуп, ааи, аус ауны нас рыҩнқәа рахь ихынҳәуеит. Афонаа ирымоума аҭагылазаашьа рҽырхәышәтәыртә еиԥш, ҽа қалақьк ахь имцакәа? Аус алагалара аҭахуп, аха иара аҟаҵара уажәтәила хәыҷык иаҳцәиуадаҩуп. Ҟәрышьла иуадаҩуп. Ааи, аиеи, нас ҳазҭагылоу аамҭа зегьы еилаҳкаауан. Ус акәзар, уи иӡбатәу азҵаарақәа рахь иҟоуп. Иӡбатәу усуп абри ҳахәышәтәырҭа. Зҵаарак сымоуп, изакәи шәара шәзы Афон? Ари ақалақь са сыхьыз сахааӡаз. Ари ақалақь сзыҳәан зегь раԥхьа инаргыланы сыԥсҭазаара. Афон иқәынхо ауаа рыԥсҭазаара бзиахар сҭахуп. Сара Афонтәи аџьармыкьа збанда ҳәа сгәы иааҭысҳәааит ҳаицәажәара анхҳаркәшоз аамҭаз. Афон зегьы ааигәа-сигәа иҟоуп ҳәа дахлафаауа ҳамҩа ҳнықәиҵеит Ҭемыр Бинур-иԥа. Аиаша шәасҳәап, Афонтәи аџьармыкьа егьырҭ ақалақьқәа рџьармыкьақәа ирҿырԥшны иҵегь иҭбааз џьысшьон. Ашәыри ауҭраҭыхи рыхқәа маҷызшьеит, аха иазгәасҭарц сҭахуп ара ишырацәоу напыла ҟаҵара ашәырқалмышьқәа, ацха, арыжәтәқәа уҳәа егьырҭгьы. Алаҳа 200 мааҭ иаԥсоуп, маҷк ахә рацәоушәа збоит. Убри аҟара ихау. Иоумоуп. Ари аасхәоит сара. Алиса! Алиса! Фатима, бзиала шәаабеит. Бзиа збаша! Алиса банызба исгәалашәеит Афон ааԥсарҭа ацаз. Иашоуп, бжашықәса ҵуеит шьҭа. Лассы-лассы баауама ари аџьармыкьа, баҭаауама? Лассы-лассы саҭаауеит, аха ҳара ҳҭаацәараҿы санхәа ашьыжь шаанӡа дҩагыланы акы аныҳҭаху, лара аџьармыкьахь даауеит, ҳлырҿыхаӡом, ауадаҩ ҳалалҵаӡом. Уи насыԥуп. Аиаша инасыԥуп, аха иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, сааит сара аџьармыкьахь, ҳаиқәшәеит, ҳаиқәшәараны ҳаҟан акәхап. Уигьы мышьҭа бзиароуп. Алиса, имаҷысшьоит ашәыр ауҭраҭых, абас иаума есымша? Уи нас, жәаҳәарада, Аҟәатәи аџьармыкьеи Афонаа ҳџьармыкьеи узеидкылом, жәаҳәарада, нас иара Афонаа ҳаргьы лассы-лассы хәаахәҭра Аҟәа ҳцоит. Аха избанзар, жәаҳәарада, ара шәахьынаԥшлак ишәымбои, аԥсшьацәа рзыҳәаны ауп еиҳа, еиҳа еиҳау. Зегьы убри аҟынтәи нас уажә иаҳҭахыша шәырума, уҭраҭыхума, ианаҳҭахалакгьы ҳааины иаҳхәоит, аха лассы Аҟәа ҳцоит. Алиса даара лҽазылшәеит ҳҭыхратә гәыԥ зегь ҳшеицыз аҩныҟа ҳналаԥхьарц. Ҳара уи ҳзақәшаҳаҭымхаӡеит, избан акәзар, аусутә ҳаԥхьа ишьҭан. Аха зегь акоуп, иҷыдоу Афонаа рчашә агьама ҳмырбакәа ҳаулмышьҭит. Ачашә рӡуанаҵы Алисеи сареи гәыкала ҳааицәажәеит. Алиса, шаҟа ҵуеи бара Афон бынхоижьҭеи? 10 шықәса ҵуеит сынтәа. Афон шԥабыдыбкылеи раԥхьа? Исцәыуадаҩымызт ҳәа сҳәар, шәызжьеит. Аиаша исцәыуадаҩын, даара исцәыуадаҩын, избанзар, нас, жәаҳәарада, нас, Афон даара иԥшӡоуп, Афон адоуҳа амч даара ибеиоуп, аҭоурых зегь рыла ибзиоуп, иԥшӡоуп, ихаауп, аха аԥсҭазаара анеилашуа Афон ҿыц ақалақь уи аԥхынроуп. Агьырахь даара иҭынчроуп. Инхо ауааԥсыра ракәзаргьы, дара-дара бзиа ишеибабо, дара-дара абри агәылеимабзиара атәы уҳәозар. Ишԥаҟоу Афон ҿыцтәи ақәыԥшцәа рыԥсҭазаара? Уи нас, жәаҳәарада, Аҟәа атәы ҳҳәозар, аҿар аусурҭа ҭыԥла аума, иара рхы ахьахыргаша Аҟәа иаҳа ирацәоуп, аха Афон ас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа даара имаҷуп. Иаҳҳәап, аӡӷабцәа, аҭыԥҳацәа иаҳа аусурҭа ҭыԥ рымоушәа сгәы иснаҭоит аҷкәынцәа раасҭа. Ирацәаҩуп Аҟәа есышьыжь Аҟәа ицо, Гәдоуҭагьы ицо, аха абнас еиҳараӡакгьы аус уны игьежьуама? Аус ҩны игьежьуеит. Абас абри Афон инхо, Афонтәи усурҭа, аусура уалгеит иахьа, уаха Аҟәа уаангыл, ма егьырҭ ақалақьқәа рҿы ара уҳәар аасҭа уҽшьы. Избанзар, аиаша, избанзар убриаҟара рықалақь бзиа ирбоит, дара рзыҳәан абри аус уны ашьҭахьҟа ҳгьежьыроуп аҩныҟа. Алиса, ҳчашәқәа аауеит. Оои, ҭабуп. Арҭ рыԥшра шыҟоу ала, егьа ихаауп ргьама. Ихаауп, Фатима, са исымҳәеи, ихаауп, ижәдыруаз. Афон бла ҿыцла сахәаԥшуа сышнеиуаз, даасԥылеит Виачеслав Алықьс-иԥа Смыр. Уи 48 шықәса арҵаҩратә процесс знапы алаку, иахьагьы зус иаҿу иоуп. Иаамҭа дамеигӡакәа ажәытә аҿатә, ааӡара апроцесс иацу апроблемақәа, арҵаҩи аҭаацәеи ахшареи реизыҟазаашьа уҳәа даара акыр азҵаарақәа дҳазрылацәажәеит. Аԥсшьацәа уи ихадоу усуп ара, усоума? Хадарахоит, избан акәзар, аҵыхәтәан ҳара иаҳбоит, акы ҳҭанаршәны ҳамоуп, чмазара бааԥсык, ҳҿанаҳәан, ҳҳәаақәагьы ҳаргьы ҳҿанаҳәан, иаразнакала иаҳныԥшит. Улафахәома, тәанчарахәома, даҽакахәома, даҽакахәома, ахәыҷқәагьы ирымами, чакгьы аархәароума. Уи адунеи зегьы ианыԥшит. Зынгьы ԥхынгьы ами, аԥсшьацәа аныҟам ыҟаӡам. Афонаа убри иарааԥсома, мамзаргьы ушьҭа иашьцылахьеит? Иагьашьцылеит, ааԥсара рымаӡам. Афонаа егьырҭ зегьы зларыламҩашьо ҟазшьа ҳәа акыр рымоума? Уи анаԥшҩы дхыршәҩуп ҳәа, иааиуа иаҳа игәеиҭоит ҳарҭ аԥшәмацәа ҳаҵкьыс, ҳара ҳашьцылада. Уигьы иашоуп, уигьы иашоуп. Иҟоуп Афонаа, ибзиоуп, рысасдкылара бзиоуп, раԥсшәа ҳәашьа бзиоуп, аҭаҳмадацәа, саргьы ушьҭа қәрала смаҷӡам, аха ҳара ҳазхылҵыз, урҭ зхылҵыз, аӡәык-ҩыџьак сырхаануп, аҭаҳмадацәа бзиақәа ыҟан, аҟәышцәа. Ҭыӡшәак, маҷӡак ҭыӡшәак ҟаларгьы, рҽырҭынчны еиладтәаланы изҳасабуаз дырҽеиуан, имҩақәырҵуан рызегьы ԥшӡаны, иҟан. Иахьагьы иҟоуп. Аизыӡырҩра ыҟоуп, пату еиқәҵара рымоуп, асасдкылара рымоуп. Аихаҵгылара. Аихаҵгылара ыҟоуп. Афон анышәҳәо, иаразнак шәхаҿы иааиуеи? Афон сара сыхшыҩ аҿы ианааиуа, сылақәыхтны Афонгьы анызбуа, калашәа иҟоуп, исҳәар, егьырҭ ргәы иалсыр ҳәа сшәоит, ԥшӡарас иҟоу, Аԥсны аԥшӡарас иҟоу зегьы еизакны, маҷ-маҷ ҽыҭ-ҽыҭ акәзар, еизакны рызегьы абри иҟоуп. Аԥшӡарақәа рызегьы, ԥсабара ԥшӡароума, ауаҩра ԥшӡароума, аҟазшьа ԥшӡароума, ԥсадгьыл афырхаҵара аганахьалоума, ну, бзиарас иҟоу зегьы еизакны абра иҟоушәа збоит, аԥшӡарақәа рызегьы. Виачеслав Алықьса-иԥа гәыкала Афон дшазыҟоу ашьақәырӷәӷәара аҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳамш зегьы иара иацәажәара иазаҳкыргьы, иаҳа иҳәаша имоуп. Аҭоурых, алитература, абаҟақәа, адоуҳа амч, аԥсуара иаҵоу афилософиа уҳәа зҵаара шәкы рҭак ҟаиҵоит дгәырӷьаҵәа. Аха ҳара ҳамҩа иацҳҵар акәын. Акыр шықәсқәа раԥхьа асахьаҭыхыҩцәа Гиви Смыри Руслан Ԥандариеи абахә иагәылцәааны аскульптурақәа ҟарҵеит. Урҭ зегьы иахьа аамҭа ацәа рхалахьеит, акәша-мыкәша дырԥшӡеит. Ара еилаҵәеит аԥсабареи асахьаҭыхыҩцәа рфилософиатә хәыцшьеи, амифтә хаҿсахьақәа, абахә иалхәраауа аӡыхьқәа, аԥшӡара, улымҳа зыргәыбзыӷуа абжьқәа, хәыцра рацәа узцәырызго акәакь. Абра ӡыхьк ыҟоуп ҳәа саҳаит. Сыццакы-ццакуа уахь сҿынасхеит. Ари еиԥш агьама змоу аӡы даҽа ҭыԥк аҿы иузыԥшааӡом. Аӡыхь ахьааиуа аҿаԥхьаҵәҟьа акаҳуажәырҭа гылоуп. Уигьы аӡыхь ахьӡуп. Ачыс хаақәа, акаҳуа аԥслымӡ аҟны идыршуа аршәы хкы рацәала, угәы иаҭаххаша афатә цәырҵуеит ара. Ма шаҟа гәыблыла иуԥылозеи амаҵ азызуа. Арахь имҩахыҵуеит аԥсшьаҩцәагьы, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Ҳара зехьынџьара ҳнеины иаҳбартә аамҭа ҳазхаӡомызт, ҳәарада. Аха иазгәасҭар сҭахуп Афон ишырацәоу акаҳуажәырҭақәа, акрыфарҭақәа, асасааирҭақәа. Уи џьашьатәӡам сгәахәуеит. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа қалақьуп Афон. Ари ахыбраҟны еиҿкаауп асувениртә џьармыкьа. Сара даара исҭахуп аҭыԥантәи аҟазацәа рнапкымҭақәа сымԥыхьашәар, аха ҳахәаԥшып, иҳаниогьы ҳбап. Анаплыхқәа, ахәдарԥшӡагақәа, амҿлых ҟаҵарақәа, анышәаԥшь иалху аҿыҩра маҭәахәқәа, асувенирқәа, сахьԥшра сыздыруамызт. Амала имаҷзар ҟаларын сара сзызҿлымҳаз аҭыԥантәи аҟазацәа рнаплыхқәа. Иҟазаргьы, изҭиуаз, знапы иҵзыжьыз зусҭцәоу ргәалашәомызт. Асувенирқәа зҭиуаз руаӡәк ҳҭыхрақәа маншәалахарц, атәы хәыҷы имукәа ҳамҭас иаасиркит. Мап сымкӡеит, ҳәарада, исҭахуп ҳныҟәарақәа маншәалахарц. Арежиссиор исааҭ инапы ақәкны исирбон ишыццактәу ала. Иҵегь сналсында сшысгәахәуаз асувениртә џьармыкьатә ныҟәарақәа хсыркәшеит. Сҿынасхеит даара акыраамҭа снеирц ахьысҭахыз аҭыԥ ахь. Афон ирацәоуп иԥшьоу аҭоурыхтә ҭыԥқәа. Урҭ аҭыԥқәа зегьы даара иԥшӡоуп, даара иссируп. Аха дарбанызаалак арахь имҩахыҵуа дманшәалахоит, уи дымҩақәызҵо, днаскьазго, изеиҭазҳәо ауаҩы данинио. Абыржәы сымҩаныза Асида Смырԥҳаи сареи ҳазнылаз амҩахәасҭа ианысҳәо шәрацәаҩуп. Сара сзы иҿыцбарахуп амала. Акырынтә иақәскхьан арахь ахалара, аха сыхнагон. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, мышк иахуго шәымш ицоит рҳәоит. Сара Тамшь аҟьаҟьараҿы изызҳаз ашьха акыдлара маҷк иаасцәыуадаҩын, аха исыцхраауаз, сласӡа сҟазҵоз мчык сыцын. Асида, Афонтәи аҭоурыхтә ҳәырԥсараҿы аус буеижьҭеи акыр ҵуама? Араҟа сара аус зуеижьҭеи фышықәса ҵуеит. Фышықәса рыла, нас, инеиааиуа иббахьоу ауаа рацәаҩуп. Ишԥазыҟоу абри аҭоурых ҭыԥ, иԥшьоу аҭыԥ ишԥазыҟоу? Араҟа иаҳзаауеит аԥсшьаҩцәа зқьҩыла, есышықәса иаауеит, шықәсык иаҳҭааз ҽазнык саандаз игәахәуеит, еснагь иргәаԥхоит, идырҽхәоит, изгәамԥхо ҳәа макьана аӡәгьы ихьӡ ҳмаҳаӡацт, даара иԥшӡарҭа ҭыԥуп араҵәҟьа. Абри аҭыԥантәи ауааԥсыра халома, лассы-ласс иаауама? Лассы-лассы иаҭаауеит абри аҳаԥы аҟны, иара Афон ақалақь инхо. Ҳаргьы ҳхала аусура ашьҭахь ҳхалоит, ацәашьы ықәҳаргылоит. Нас Аԥсны азы ҳҩызцәа, ҳақәлацәа зегь рзын иқәҳаргылоит, Анцәа ҳиҳәоит. Асида, ҳаԥсы еиҭаҳкит, ҳдәықәлап. Баала. Даара иуадаҩуп ахалара, аха аҳауа убриаҟара изҩыдоуп, убриаҟара ибзиоуп ара, аԥсеивгарагьы бзиоуп. Ацҳаражәҳәаҩцәа Симон Кананити Андреи Аԥхьанаԥхьеи Анцәа иажәа аиҭагаразы Аԥсныҟа иаауеит. Андреи аԥхьанаԥхьа имҩа иациҵоит Урыстәылаҟа. Симон Кананит даанхоит Аԥсны. Тәарҭасгьы Афон ҿыц алихуеит. Анцәа иажәа ззааигәамыз ашәарҭара дҭадыргылон. Уи иабзоуроуп, сгәахәуеит, уаҩы иахьиҿархасырҭамыз икәымра ҭыԥ алхрагьы. Иахьа амш хазыноуп. Маҷк сгәы нҭыԥсаауеит, сануп иԥшьоу ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит дызнысыз имҩахәасҭа. Асидеи сареи ҳамҩа хоуп уи иҽахьыԥхьаикуаз икәымрахь. Бара быцхыраарала, сара иахьа раԥхьаӡа акәны абри аҽыԥхьакырҭахь схалеит. Уи Анцәа иџьшьоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аҳауагьы маҷк ихьанҭоуп уа аҩныҵҟа, усоума, иашоума? Ихьанҭоуп. Мамзаргьы уи, сара усшәа снарбоу. Мап, уи зегьы игәарҭоит. Сара схаҭа исцәыцәгьоуп ахалара. Аҩныҵаҟа аҩнагыларагьы ирацәаны хәыҷык ихьанҭоуп аҳауа. Аха абрантәила албаара шәаналагалак, аманшәалара, аласра шәара шәхаҭа ижәбоит. Егьа ауаҩы ахьанҭара иманы дхаларгьы, даара дарманшәалоит, абрантәила иацы иҟаз иахьагьы сааиндаз игәахәо, убас иалацәажәоит аусура, нас сахьтәоу исаҳауеит, избоит. Фатима, игәабҭазар, абра ҳаныҩхала хыхь, ҩадахьла акылҳара дуны ажәҩан убо. Ааи, ажәҩан убо, абас иҟоуп. Убрахьынтә акәын иара дахьылбаауаз ашаха кны, избанзар, ҽыԥхьакырҭас иман азыҳәан дрымбартә еиԥш, абас дылбаауан. Иара инаҩсан абра амонахцәа, анцәа ихаҵаҩцәа абас ирманшәаланы абри аҩыза ахаҳәқәа еиқәҵаны иҟарҵеит амҩа. Урҭ рынахыс нас, ара Афон аҷкәынцәа еидгыланы, иҵегь ҽа хәыҷык идырманшәалеит, абарҭ ижәбо зегьы абас еиқәдыршәеит. Ауаа анаиааиртә еиԥш, избанзар, ари есышықәса асасцәа ҳҭаауеит. Бара ишԥабдыруеи, еиҳарак имч зызкыз Симон Кананит? Еиҳарак ари дзызкыз аҭаҳцәара алалара зцәыцәгьаз, абри ахалон, ииҳәон. Анаҩсан аҭаацәара иалалоз рацәаҩын. Иара уи адагьы хылҵ дызмауаз аҩнаҭақәа рҟны абраҟа иаауан. Иара дзызкыз уи акәын ҳәоуп ишԥхьаӡо. Анаҩсан иҟалахьоу убри аҩыза ахҭыс сара издыруа аҟынтәи, хылҵ дзауз иааиуаз ашықәсан ахәыҷы дрыманы иаҳзааит абраҟа. Даара ибзиоуп. Ушьҭа ҳцалап баргьы саргьы. Аҵыхәтәантәи сызҵаара, изакәи бара бзы Афон? Афон сара сзын идоуҳауп, Афон ҭоурыхуп, сара сыхәҷы аахыс сахьызҳаз ароуп. Зегь реиҳа бзиа избо сықалақь ауп. Даара са сзын акраҵанакуеит. Ҭабуп. Афон ҿыц уахьнеиша, иубаша, узлацәажәаша аҭыԥқәа рацәаӡоуп. Иаҳҳәозар, адунеи зегьы еицырдыруа Афон ҿыцтәи аҳаԥы. Аԥшьаҭыԥқәа, зықьҩыла ауаа ззымҵахырхәо аберҭыԥ, ауахәама. Арҭ аҭыԥқәа зегьы рҭаара, рбара мышныҟәак исызҭамакӡаӡеит. Аха амра ҭашәаанӡа Анаҟәаԥиа ахалара сҽахьысыгӡар сҭаххеит. Ус егьыҟаҳҵеит, амра ашәахәақәа шҳацыз ҳнаӡеит уи аҭыԥ аҟынӡа. Закәытә сахьоузеи иара ицәырҵуа, ахаҳәқәа дара рхала исацәажәоит. Адауаԥшьқәа рхаҿсахьақәа сыбла иаахгылоит, урҭ рыӷәӷәашьа киносахьак еиԥш сҿаԥхьа ииасуеит. Аҭоурых ҭыԥан Аҟәатәи аҳаракыра аҟынтә сара исымоуп аҭагылазаашьа Афон зегь салаԥшыртә еиԥш. Уи ҭоурыхуп, уи гәадуроуп. Сара даҽазныкгьы агәра згеит мышкала Афон амаӡақәа зегь раартра шзалыршамхо. Абриоуп мышныҟәа. Сара абри ала ихсыркәшоит. Абзиараз.